lari kalubu alam oh kapulang mamae kukulut carito patang kakito sambong carito nang katigo mae carito mola nakatigo kejadian bapak sarato mane kejadian anak anyolai monia molakini o sarato bapak ini mane banamu ibu carito nasalananyo anyolai konyo minta kepyang mula de bapa de sini akan sana anyolai gape kepyang nanyo minta nyo kirim ke kepyang mula de sana inyo nak pingin maliaro kambil nyo masukkan kepyang mola karakening wandi malakironya ola masuk kepyang mola karakening wandi mola di sina maruma di iyo apa sinia mama iyo lade nia apa itu wanda nyolai nyoturui mola de apa nia wapo katu apa nia wani dangakan mola kana ado kep yang amunan di sinan ini pemanyawe mola kini si wani mangiyo ado kep yang apa diamu wapung kasih jo tujuan ambo na ingin memalik kambing mawani tambah-tambah biaya anak lah di rumah ini kuyo apa na ingin membalik kambing di bawah tu ada orang menjual kambing nyoranca untuk dipaliaro ngapai larape kato bayo larape kato na bayi nyampai balik kambing mula dewani semua baknia masoi ola larape kambing ku balik kambing ku Oyo balik kambing nganyolai nyobao kambing dia pulang tiba di rumah kambing kini kambing nyolatakkan di dalam dapur derang anak molakini derang mandesa tua anaknya di malu anak tak karerang kambing di dapur balataan kambing tak ciri jokidaban obaun nyomaba ogak busuk kambing maba manjawe apa sini yang isu bakue ang kandang manak secapeknya berang candu mula juana bagage apa mamue kandang kambing nganyolai langsung siap diapa kandang kambing ngepindah ke dalam kandang diapa satu tipe kambing lari kandang dicari cando rumah ini otak kanan diapa nia rumah
lampu barama toko makironyo nyuturui wandi ode abania molakiniko ala kece abania wandi dan akan molah kanamoi yo ado rumah anyolai kanang kam yang ngalasiakan uwe tambukan makaira matoko nak tingin lo mawandi masuk alam mawandi takajui wandi di sinan nanyolai o lampu kenapa masukan dari rumah apa agak jauh lajale panjang apa o kabelnya ya nak panjang o kabelnya apa kok kini nyobali kabel mula sabar o untuk masuk alam ke rumahnya nyolai o yo itu kantonya apa minta kepeng di apa sini ya para kepeng di apa tolong lagi kepeng sajuta 500 nyoaji kan siwadi kepeng apa sajuta 500 nyobai kan unde kalampu ladape mulai kini putansi satu dapat kepeng lek suani langsung apa barage pai mola kakantu plen nalakan namonyo pelem katoran kini tampe orang mabai lampu latibo apa di plen nanyo kini assalamualaikum kantonyo apa waalaikumsalam apa orang kantu apa kasih apa kalari oh pak plen tangakan molah kenapa tidak ada lampu ambo ingin masuk ke lampu nyo masuk apiti candonyo apa lah masuk piti mah kini ko katampe plen lah keluar tansi molah kandola masuk sampai sehari 2 hari sampai kanio 3 hari sampai ampe madu datang oh sampai mula kini sampai hari tagage apa balik ke kartu pelem mula di sini kece apa kok kini apa kalau tibo lain itu kata pak kini kalau mau masuk piti ambo mapak kala kini apa kala do de ambo kotansie otapan aja lo pakai besu ambo kasinan iyo langsung pai pakai malakini nyeri alam apa nia latarang pulau mandelam wala lampu calonyo rumah matapulo latarang nuari nakura membali baju bajunya bagi seorang sana ngertinya bapak baru kababuan kadang sini malapean kami yang kadang wapa malapean kami oh kiro lape
kambiang kasadonyo nyobalari mola kasurau wanyolai labalema ciri ijo kayamban berang lagurang ladi kampung nyoi apa niadang akan molah urang kaniyo sumayang ladi surau o kambiang apa pairo kasinan nyota ciri ido kajamban lajani urang kami untuk nyota ciri ladi sinan kota danga de apa rupo itu bagage apa ni apa ikasinan nyocuci molah nama lai lanyopel kanan lo mano kini lawarasi surau hode bania ojo basayu warasi rasi ola babani apa bulan ola tibo apa di rumah anyolai ala katuanyo apa onia dan akan ngolah kapaya pencarian apa daerah itu mungkin apa marantau babua babu balun mungkin apa marantau dulu maniai di kampung alam babu balun menurut cerita nambotarimu apa marantau kagumay anyolai satu tibo apa di rumah tapi menyewa beca orang membeca labak di rumah selamu itu bapak membeca barapu kostor beca di hari 25.000 oh becanya seo de abani olah kadang lape piti mola 300 berkirimkan juo pulang kadang lape 500 berkirimkan juo pulang okiro amak tajua mola kini canonak tabiang di jua di muaroyo amak kini majua kambing mengadang mak kadiwayo tinggalkan dulu wabak sadang di rumah kita bilang mandiri ini yang mola di rumah calo ibu ini nyujua cano kami yang kadang nganyolai apa panganas yeli awak hendak do belanja kita jual saya kami yang mulai nyujua lah kambiang dantan lah kadang kambiang kesayangan apa kuana sedangkan orang mago kambiang apa ko 350 indah ngamu do apa ko majua oh tapi debu tak pakai yang nyujua kambiang koru juta mana lepon niat kabarnya alo wapona assalamualaikum mana dia akabana mana lepon wabak dangakan bak baik-baik wadangan apa elo-elo amak manjua okam yang kadang membaik langsung kataga mola mantagi apa ba ako bayuan niya kambian nangadang nama jua mak ba itu katonya niya atau lagi anak penak ka mak sini ya ba mangece ka makai alo ba itu katonya apa alo kuno katueli Eli dangakan mola ba ako bayua kami yang nangadang para eli jua kami yang mali odae bayua kami yang 2 juta 600 tetapi niya banyak
setengah tapi sama sentinya 250 ya 260. Oberang cando apa sangene kaberang cando apa baju kambiang maling sedangkan murang mago kambiang awak 3.500 sedangkan muda tak niyo majuan doli ibu awak majuan kambiang abak kamanunggung hari rayo haji menjawe eli di sini nak kepiang mor datu mangkue mojua candoyo kambiang pasti tangka mola candoyo apa Samueli katonyo apa kini kambiang mengadang lari ruanya otampai ko balik ko kambiangnya jua nyolai bakat to apa pakeli oeli dengan kengonan oli ba bajua kambiang koli kambiang kauntu wana kito maliei supaya sekolah wana awak Eli bana ko kamanyua di biaso Eli di urang makasawah Eli kini nakapadang di urang li nama tambah mangga Eli yang bakurang kambiang li bukan tua pak malik kambiang aku kambiang masyarakat kantu anak-anak supaya tamat sekolah supaya tersambung sekolah untuk biaya sekolah sekolah Eli bajua biari kambiang awak malik manjawe apa di silang bisa ini kalibatu bisa ini kalilarang yo saingan nikola ligo gitu jatuh talak bapak sinia kapado mande sinia nyolaing nyo kabarake candono apa anyolaing kapakan baru apa barangke namun yang bakiri mandu anyolai nyo kapai pulau kamedan ona atau perasaan apa indah no kalamak lain kasubuh nakadatang barangke apa kamedan anyolai molakini batawana lama perasaan Pak Dolai orang subur nak datang mabagian tapi ni abah payu satu tibu mulah di Medan apelanyo ami ode guru botak murantang panjang-panjang dia mempuntanya nampelek supaya jale si curi itu pemimpi jalur siapa nia mula di sinan rasonia kamai bau rasonia minta tolong aku nak kece abah nia bertanya apa ke kawannya kawan nang akan mula ambo pemimpi anak minggu malam tadi menjawe kawan lah di silang itu palama lalu mahwe iku yoba itu kata kawan lalu puluh apa balik nanawa tanah lalu membalik kania tanah moyo kemari membalik tanah moyo taranga alang bakulit ate kapalo Orin jali ari lajang tiku alang bakulit dua kali ati abania kota edolai Okironyo tinggalkan napa nanti Medan kita bilang Mandela si dia nia tidak pulang lagi di
hari Jumat memang kali goreng sampai kini belum pulang. Langsung nyotan impon nabak sini kilo apa indah kemake wape masyarakat kagurunya tuang lean donom berkawan wape kawan de mandenia hoka kue dia indah pulang kue bayi dari hari Jumat sampai kini anak belum pulang. Minta balik hape jo kaguru biagian de guru mula hape kilo sieli mana lepon manyola hijau pungi bati de apa dia bahania li udah akan mulai odai saja hari Jumat ni apa yang mengalegor yang ada sampai kini anak belum pulang lodai sampai kini ni alun babali lodai di mana anak awak dai asinia madai di mana anak awak madai bakatul bapak mulai lah kau katakan ke polisi, lah kau katakan ke warga, tolong kau katakan ke polisi. Malah kata abang kini oleh Eli dan akan wala kini lah masuk ke hari Sabtu. Wana baru petang padagi. Wapak pulang nyobao kawan seorang ketika tuong kos 500,000 apa kotinia mabai ongkos karuonyo lanai apa kate waktu karuonyo moto bajan pala bukulang binyo kamanu daerah lah kayu tanam anak orang balik kayu tanam mengkapulang di baru mati nida mudah-mudahan nindak lalang-lalang menanau orang tangani ibu kepulang hari pagi jonia pak tak kabasu nia lapai anyolai latibo apa mula daerah pasaran datang telepon balik mulai rakyat apa anak awak lawas kue tapi anak awak lawan tamu lawan sobo tapi anak bakubuan dalam tanah anak cai mula mungkoyo anak cai mula badan melangar kowe tunyo apa langsung apa pisan napela ya tunyo panjaba olah dek kawan mulai bagian Wabah indah sadar lain Wabah lapisan lanyolai Menangani indah yedui Menangani acai maruko itu Udah jagoan lah abah dek kawanyo Abah lagi ku jago satu tibo di kayu tanah menyolai Biarang bawah Oka kota Padang biar pisung menyodolu Abah manunggu di rumah bagian Kosiak menunggu menyolai Datang bulan dari Padang Kironia nana datang So di Palu anak lade abahnya
anaknya cium menyulai kanyoba wana karumanyo dilarang hotel menyulai siko selaba apa mancani anak nyobuka kabin menyulai nampak anak ode apa nyol bagian nyamut tinggalkan rancak mana inilah buru bantu anak ambola bagian ini mencoba olah nia ada apa kekaburan langsung nia laku bukan lade apa anyolai apa pakainya baju putih tinggalkan baju pakai anaknya sekali kojo nia bak kawat kamu lena nak kawas kojo apa lena dapat tamu nia jo apa lena menakan buang alat tertimbun candos ini alarm pancang mulanya dulu mendoa apa lah di sinan meminta apa kepada Allah ya Allah ya Tuhan ni letakkan niat di nalaya harimunia di sisimu ya Allah ketua nialah bagian sedang berdoa apa niat obat doa di kaburan mula sini aja apa serato menangi apa di sinan siapa doanya lain nampak eli pisan nama nia de apa nyonya kaca eli la de apa nyogendong eli oh karumah la de apa ayo lain nyoturi bali angkus tadi indah batamu sultan itu babali apa bali badan taraso raso kamang taraso malayang-layang bajalan nampak bulan ibu di rumah solutu apa bakato samo sorang wapo katua bakla di luar niat sayang apa nak kau orang endo mana cuy konos kau nak gua mana apa sayang mana Jokawa bailu mana yo kecil mimpi apa mana siap mimpi alang mabuni mana apa indah pasana lain naik Totibu tawan masuk itu dicarakan amu dalam tawan masuk itu antarui indah tapo kato sampai yang penting amu baca itu latuju hari mania nak makan panganania ada apa mana apa yang ia mana sanang sana ili bandam kapulang hari nasanyu sanang sana manangan cari tonang katiku sini ada kayu tanam waduh kok kurang tapi waduh kurang pas ceritanya ambo minta maaf banyak-banyak baik orang kayu tanam baik dunia, baik amaknya, baik apa aja sananya. Sungguh penabu membui rupuiku, hampunkan ambo ya Allah.
tidur sanang lain akan dua tanah pikiran sanang lain akan dua sampai cuyu Allah jale jale mamla badare badare para lalu iko kasih aja sayang doang sampai ya lain kalamun ya lain kalamun